Uwẹ ọni wẹ imẹ tẹ kẹ ne iran ye. Mẹ wẹ fa mu. Mẹ wẹ fa mu. Avbe gẹrẹ for deck nana. So wẹ mọ kẹkẹ ne ọ mẹ yẹn winna. Ude iran na okhuo. Ne ọ tobọ tota. Wẹ fọ lẹ wẹ ọ nọ wẹ. Avbe kere a gbe spanner yọ. Ẹguọ na kan, ọ mẹ gan ba. Ọ mẹ gan. 20. Mẹ 10. Mẹ 10. Mama, we 10. Wẹ mi 19, ọga wẹ ne u rhie 19 rre ban. Awa, uwẹ kua, u gie, iye ne u tọkọ. 20,000. Ọ ma sẹ bọsi mwẹ ẹre. Ọ khui mwẹ obọ gina. Ya dọghuẹ. Ọma. Happy day. Happy day. Brother. Happy day o. Brother. Happy day. Ma understand. U vbe rre vbe ka vbe do a rhie igho a? Ọ ghi igho, mẹ round up in school now. Jesu lo. Iwinna mẹ khian I gha gualọ na. Ẹ o, Abigail. Ovbi ebe ne Arriọba rhie ne ọ ma certificate ọre ukpo. Certificate, emwi ya gu mwẹ mwa, brother. Ah, I'm not a graduate. Ẹ nọ wẹ igho ya fẹ ni zẹ ye owa ebe wẹ na, I ma mu fua. Ẹ o, ma wi nian, Yorùbá ma wi. Kevbe ya sẹ oki ehan na te 6 months. Egbe imoto Destiny Ebagua nọ kpa ni informatic, ya suẹn afiẹ. Emwi kherhe ni khin, brother. Ne ọ sọ ni mẹ khian dẹ ne uwẹ rhunmwuda wa kakabọ ya vbe egbe mwẹ. De uwẹ, brother, I ghẹ je school. Ọna ẹre na ta vbe ibẹ gia la owa, brother. Sasẹ nẹ. Owẹ na kha na, I ma rrie ore. Mẹ, erha, ne ọ sinmwi uwẹ, igho Osamudia mwẹ. Ọ wa rre ọmọ ikpigbe zẹ. A ma ghi rẹn emwi ne ọ khian zẹ. Accident na sunu. Erha wa wo obọ obọ. Obọ obọ erha wa wo. Ẹmwata. Osanobua mudia mẹ wẹẹ, egbe ma gu mwẹ o. Rhunmwuda ihanmwa ruẹn, wẹ ne I ghi hanmwa igbava. A na mu iran rrie hospital. I do rhie hospital ye. Vbene a guan na nian, I ma ghi rẹn vbene Osamu khian rẹn. Iye. Sokpan irẹn wẹẹ, ọ rre agbọn, ọ ma wu. I ma ghi rẹn vbene ọ khian rẹn. Iye, ọta mẹ wẹ ne imẹ nọ. Osamudia mẹ, u gu uwa ye ukpigbe ya sinmwi mwẹ. Vbe ọ wu ye vberriọ? Uvbi a gu uwa rhie ẹghẹ ye ọsẹ vberriọ. Orinmwẹ, ẹghẹ ne I ya miẹn ruẹ hanmwa lele nọ. I ma rẹn ne I miẹn ọmọ hanmwa lele. Ẹghẹ ne I vbe a miẹn ruẹ hanmwa lele, ugbo vbe do zunmwu dan. Iye, ọ ma, ọnii sẹ. Osamudia mẹ, ọ gha rre agbọn, ọ gualọ ruẹ rre. Rhunmwuda ovẹn a gualọ idagbo. Irẹn ghe ọ ma wu. Iye. Irẹn ghe ọ ma wu, Osamudia mwẹ ghe orinmwẹ. Ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, ọ gualọ mwẹ rre. Ọ gualọ ruẹ rre, iye, ẹ i viẹ. Wẹ vbe muẹn o, I rre emwa na nọ. Ne I khuẹrhẹ, vbe I rre emwa na ba. Ọnii sẹ wọn lahọ. Osa wẹ sẹ, ọ vbe ya ruẹ egbe vbe uwu. Osanobua mudia mẹ. Vbe emwi na ni sunu, egbe ma gu mwẹ o. Osa wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ọnii sẹ. Kọ. I no dey come work. I dog go dey today. We dey do yahoo, abi we dey fly? I don't know for there. I don't know. I just dey gbe fuel for night. We no dey quick dey wake up. I no dey come work. Go no. Put something for leg. If I close my eye open am, e still dey your leg. Na your pick am for kill Islam. This thing easy to write it, na your agreement. No respect me. I dey go dey today. Dem no give you money for house, make we take chop. Mekoye. Na your papa even give you that name, abi your mama? Mekoye, Mekoye. I like that your name o. Na your daddy give you, abi your mommy? Ọgbọn ni, Mekoye, Mekoye. Enigbo. Dem no give you money, make you take chop. Oya, quick come, make you get up. Why? So wetin happen? Why I give the money? Na there go dey. You know say Paro quick come. Oyin we bi na we o we ya ni. Oh. Ọmọ ma kọ na wọn yọ ba, ẹ ma kọ kẹ. So, wetin you dey do for here? Epa, you know say we dey resume work 5 minutes after 8. I come 6 minutes after 8. You say my dancer late come. You see your life. You see your life. Beg, I no dey win am. You see your life. Koche, ọma, osisi una be 5 minutes past 8. Huh? Una do be 6 minutes, una mu di go. Huh, Koche? You know when you respect you, when as a senior. Ni mẹ na wẹ ne iran respect wẹ nọ as a senior. I, u gba agreement 25 years. U ma gha. Ẹ tu wẹ ne u ma ya, ya ma vbe ne u na senior ni, ọ ne u ma ya, wa gua punish iran. Ẹ ghe na wẹ gbe sun, oya stand up. Get up. Knack this thing for your head. Where? Knack am, take, take, knack am, knack am. See how person be. Okay, like you. Hey! Epa, mu ẹgba gbẹ. You say make you dey die, you go die. Ni na we dey argue ọgọ nu as a senior, no. Tuba iwinna, u mẹ nu ma ya as a senior. See, next time, if e happen like this, no kneel down. No try and kneel down. So far, me no pass this hour. Do you hear? Ugbẹn ẹre ni nu ma ya as a senior. Epa, u ya ro mi like. Ẹ ku ya righo righo hin, this your trouser big, e dey confuse me. I go don bruise you for here. Na because of this trouser I dey look you. One football. I go na palazzo. Una we me ku igbagbe. Me ku go chuchu get up. No come tomorrow. If not. Wẹ, gbẹ. Gbẹ you are. Gbẹ fiẹ. Fiẹ ni, where me ti gbẹ? You go fit beat you. Wẹ, you fit. Eh? You fit. Fiẹ ni, wẹ fiẹ ni. Don't come again. You no fit. Okoya, I'll beat you. Try am, try am. Fiẹ ni. Tẹwẹ, tẹwẹ, wa ye gbe, ọ gbe, ọ gbe kpẹrẹkpẹrẹ. Ọ ma yi gan ọhọ nọ na mẹ yu ọnu. U miẹn nẹ kpẹn kẹre. Gbolokọ kpa la obọ kpa. Uni ọbun wo wẹ, if you get me now, na problem o. Tẹlẹ mwẹ wa kpọkua. Mekoye go. Where you? Mekoye. See, that motor. Eh? Go change. You hear? Go come drop the engine. Oya. Jack the two leg up. U ma fiẹ. Ẹ tu a fiẹ ibọn. Na bruise mi wa wu. Yọkpa drop engine ba. Yọkpa drop engine. Ebun ẹ. Ekwe na, yọkpa mu engine. Wa ho, wa wa ma sọ. Wa gba lọdọ amọ ma ti gue. Wẹ, Jackie, wo na na do a drop engine. Do a ho. Ohin, esa, esa. Imiẹdẹ, emasi ne Uncle Solomon ma ba wẹ rẹn ra? I wa rẹn kakabọ, what? Imiẹdẹ, emasi ni, ọ ye vbe ne ọ wa lọghọ, simultaneous equation, fine S, I ma yayi wẹ a rẹn. Ọ lọghọ. Ena vbe ne u la owa, I sẹ ọghe fo ne I do miẹn wẹ be ya copy vbe assignment ne I rhie ne ima. Sasẹ, ẹko nọ nọ lọghọ. Eh, ẹko ma nọ. I rẹn kakabọ, I wa rẹn. Imiẹdẹ, la wo wo, wa gbẹn owẹ fo nẹ, imẹ na do copy ne imẹ na vbe gbẹn vbe ọghe mwẹ ne I submit ẹre, nene assignment ne ọ rhie ne ima ban, la wo wo. Ẹrerhe mwẹ a burst, ọ lọghọ gbe. Ighẹ sokpan, ẹ i ma wẹ pay. Ẹ class ọkpa ma sẹ. Ẹ de la ọna. Vbe iran ma wẹ emwi dekẹrẹ rre wẹ gha rrie. I te gbe okotọ, I ma rẹn, ọ gha find S, look for S, S vuọn ya. Ọ ma nian, wa wẹ ọ zẹkpẹ u mu rre ne I ma wẹ re. Ma kẹkẹ na wu. Ẹ wu. Ya wu ya do Osanobua yi. Ino ẹ wa da. Ọmọ agbọn se. Àwọn ọbìjọ ya o. Olórí ẹ̀kọ́. Epa Jori ego kpagun mwẹ. Koche! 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 Epa! Koche! U be rhie emwi. Ahunti ne imẹ na wẹ ne u service ẹre, ne u ke filter ẹre ne u change uwẹ nẹ. Odo tota iwinna moto wa kpe iwan mwa. Epa, u ma bẹ iwan ni kpe baba. Iwan ni kpe. Ọ wẹ ku oge ẹre ye. Ọ ni ya wọ filter. Uwẹ nọ ye sa wọn ya mwẹ. Wa bẹ imoto agbọn u tie mwẹ. Benz go come, u tie mwẹ. Erha yi rre, u tie mwẹ. Odi ne iran ma zẹ vbe oso, ọre uwẹ ya winna vbọ. Di igho ne iran wa odi, ekpeti odi ya te ya mu. Iran te ya mu ekpeti. Iwẹ ẹghẹ ekpeti mu. Eh! Bẹghe agbọn wẹ, ọmọ ẹmwẹ wẹ. U ka gualọ kasa bunu na wẹ ne iran ghẹ ne iran mu. Eh? Wẹ mu imẹ nẹ pa. Wẹ, odi na ma zẹ vbe oso. Ọ wẹ na winna. Wẹ te mẹ ti winna vbe Range Rover. Wa mẹ ti. Wẹ ghe ne ọ ye filter Range Rover ye, vbene uwẹ sẹ na, wẹ wọn. Ọ ye filter. Ẹ filter wa ẹ. Wẹ mẹ ti ke ọ ye filter vbe Range Rover. Wẹ mẹ ti. Akpita ya ye. Ya ke. Dashboard ya so. Boom, boom, boom. Ọkpita ya. Ẹ ọ je, ẹ ọ gele je. U bẹghe agbọn wẹ. Agbọn wẹ ọ khian tẹta ba nẹ nian. Ẹmwẹ wẹ nian, ẹmwẹ wẹ ma nọ. Mẹ ọ gualọ apprentice, ẹ na rhie wẹ. 25 years ne u gbẹn na, ọ ko kẹlẹ khian nẹ. U ma kha. U ka gualọ council, abudu na wẹ ne iran ghẹ ne iran mu. Wa go, wa gbe, wa gbalọ. Ọtiti nọ, ọ rẹ wẹ tie la tutu moto. Ọnọna, ọ ya la tutu moto. Ẹro rẹ pa, imẹ plan. The plan wẹ. Mẹ ne ọ gbe 25 years, uwẹ ti zuọ. 25 years, wẹ ne ọ gbọn ti zuọ. Uwẹ ti zuọ. Na te wẹ ko cho yi. I ma rẹn. Eni ni na te mwẹ ko shie. I ma yayi na ya ha. I ma rẹn na ya ha. I ma yayi. Eh, unu wa ya ha. Wa ya ha, wa ya ha. Good. Wẹ, club ya tie Madrid. Iran beg mwẹ do coach. Wẹ club na na tie Ewekwe club, Oibo. Iran beg mwẹ do coach. Real Madrid ni, edegbe ire vba. Emwa kpa na tie Ilẹbọ Ọgbakpan. Ọ rre evba, iran bun vba. Iran do a beg mwẹ do kpe evba. Italẹ vbe rrọọ, wọ, di na I khin ne ọ wan nẹ nian, I ghẹ ghi mẹ te ru ne mechanic na. I ghi gba ivbi ni suẹn akoko mwẹ. I ya tie ọgba ya, wa gu wẹ a vbe kpa vbe ẹghẹ ni, vbene uwẹ na wẹ, I si iwinna na wẹ na kpa. You no know my plan. Mẹ ne ọ gbe 25 years, uwẹ ti zuọ. Iran gu khian itọ vberriọ pa. Ẹ na mu tin ta ye, wa wo bọ i do take over. Vbe emwa na? Ẹ na. Wẹ ọ ka wu. Ọmọ ne ọ gualọ imẹ wu yan ọ ka wu, wẹ ọ ka wu, wa miẹn ọẹn. Pa wẹ ọ khian ma sẹ, wẹ ọ ka kpa. A i gha ghe egbe. Wẹ, gualọ ọmọ wu, wẹ ọ ka wu. Wa mu wan ya. Epa wẹ lo ne, epa wẹ lo ne. Abigail, wọ́n ti wẹ́ wẹ́, Obọ ne u ya rre, mẹ ma mobọ miẹn ẹghẹ ya tota guan vbe iran. Ọ ya mwẹ ya tie ruẹ wẹẹ, mẹ mẹ iran so, mẹ mẹ iran rhie. Mẹ mẹ iran eke na ghi rhie vbe na ghi ye na. Rhunmwuda wẹẹ, uwẹ kegha rrie owa ebe vbe ẹdẹrriọ, uwẹ ye obọ ya gbudu khama mẹ wẹẹ, mẹ a te zẹ ighe sukuru wẹ, wẹẹ u na ye owa ebe nọkhua ladian o, u na ya sa abo na ladian wẹẹ, mẹ sẹ vbe igho mwẹ rae. Ọ ya vbe rhie obọ yọ, sokpan na ghi ye na, mẹ Osanobua wẹ sẹ wẹẹ, imẹ lu ukpẹ si lu ukpẹ mila. I na de ye igba na de khiakhiọ, ẹrhu ne I ya zozo gualọ igho, erhọkpa ma lele mwẹ sẹ owa. Mẹ a wẹ vbene uwẹ wa ru ye owa ebe ladian ni wẹẹ uzọla ọkpa vba, a di imoto yọ mwẹ ba ẹnẹ. Sokpan eke na ghi rhie na, I ma rẹn, ọ ya mwẹ tie ruẹ. Brother, ẹ tu ma vbene Nigeria ye, wẹ vbene e ya ye na, iwinna ma easy vberriọ. Sokpan ọkpa nọ wa ye ziengbe, e credentials mwẹ I submit ẹre nẹ. Wẹ vbene Nigeria ye, a gha gbe letter lele that office khian ya submit ebe, iran i do tie ọmwa. Wẹ, ẹmwẹ ne u tama la wo ọkpa vbọ, ẹ i wegbe ta nọ vbe, wẹ mẹ hẹ ghi winna ẹre ẹvbo na. Wẹ mẹ ghi winna ẹre ẹvbo na, wẹ kegha mẹ wẹ ne I zẹ ighe school. I zẹ igho fo rre ne u do khama winna ẹre ẹvbo na. Ii, wa gualọ iwinna viọ ye ẹvbo na. Uwa, ghe, ọ ghe igbẹn ebe nini nẹ, u ya viọ nene emwi ye office, wa khẹ ne iran tie ruẹ, ẹ i sunu vbe ẹvbo na. Ẹ i sunu vbe ẹvbo na, uwa. Vbene iran ma tie ruẹ vbe iwinna ne u viọ ebe yi, wẹ i bu iran khian. A gualọ iwinna Nigeria, iwinna i gualọ ọmwa. Uwa. Vbe ọre, vbe ọre. Brother, ọna ma sẹ na vbe ọkan ba. Wẹ ye ziengbe erhunmwu a mu kọe. U mu erhunmwu ọke ne uwẹ mu erhunmwu kọe. Ẹghẹ ne uwẹ ya gbe ọyan mẹ na, wa ne erhunmwu ne iran miẹn na tie mwẹ. I bẹghe nẹ wẹ, igho ni zẹ ye owa ebe ruẹ na, uwo ne ọ khian ọghe ẹzọ. De igho ni imẹ rhie ne olidara kunu kpo ruẹ ya ye ebe, ye owa ebe a dee na, do fi emwi na guan na. Irẹn ni wẹ nọ, I ghi sunu ọ lele ẹre. Ẹ o, de ọghe ẹzọ nọ mẹ vbe mu egbe. Uwa, wẹ vbe mu erhunmwu kọe. De imẹ hẹ wẹ oku erhunmwu mẹ a do, a do igho mẹ ya ye, ne imẹ ya zẹ, zẹ ne uwẹ ya ye owa ebe ni. Iran ya ke church. Iran gha miẹn igho free a rrọọ nẹ nian. La wo wo, a ghẹ ne iwinna gualọ ọmwa ẹvbo na, ya gualọ. La ọni sẹ, brother, iwinna ẹre Nigeria, no work. Sokpan ọkpa nọ iran tie mwẹ. Kevbe ya fi uzọla nọ do ma miẹn igho mwẹ rhie mẹ. Ẹ na, emwa na ke sọn. Ke emwa na sọn rẹn. Emwa na. Ẹn. Amiẹdẹ. La wo wo, obọ na hin, ya gbẹn emwa na na. Iya, wẹ dẹghe nene ẹre tian. Asabọ ya sa mẹ ba. Ẹn, ya copy ẹ, sokpan ne uwẹ vbe explain ẹ mẹ, mẹ na vbe rẹn ni. Agbọn ni. S, S plus S is equals to, there is the answer on this one. Ẹdọ vbe ghi mu ebe mwẹ bọ ne u do ya copy tama wẹ na. Sẹ mọ vbe mwẹ ni school. This 3x na minus 2x raised to power 4. That's Ginger. Ọ sẹ ya mu ginger yọ, mu ni rre. Mu rre, uwa mu ho efo. Oni gba. Ka sẹ emwi da wẹ, kere ni wa wọn wa gbe. Gba yin rre, ọ mu efo, ọ ma je. Ah, wa wo wa ko, wa wo ma ko. Wẹ ye ya, wẹ khua na hu, wọ hu, do ta. School. Ye school ye ẹse, sokpan nọ, e principal ima, ọ khulo ẹvbo vbe na wẹ ne iran rhie school fees rre. Ne ọ na rẹn wẹ sẹ, wa sẹ ọmọ na khu mwẹ, ọ na wẹ ne iran rrie class. Ọ wẹ ne I rhie school fees mwẹ rre before next week Friday. And before next week Friday, ne irẹn ma khian vbe suẹn da mwẹ. Ọma, ọma ẹgbokho. Ọ ke sẹ de Friday. Ọ ke sẹ de Friday ni. Ya gualọ. Wa rrie. Abigail. Ẹ, wẹ ma do tota yi bẹghe vbe ediọn. Vbọ sunu, ma ya gualọ iwinna. Ya, ne I na gualọ iwinna, I ka vbe tama wẹ nẹ vbe ẹghẹ ni, I wi submit application letter nẹ, iran ma ye tie mwẹ, iran tie mwẹ, I ya resume iwinna. Abigail, wẹ ọrhan ne u te ẹmwẹ ne ọ kẹkẹ na. Uwẹ wẹ uki ehan gbalaka wa gbara, ne u ya kẹkẹ ne u ya serve rre. Uki ehan gba gberra, u ma suẹn miẹn igho. U ma ya gualọ iwinna ne u gha rhie igho gu mwẹ, u gha khama mwẹ wẹ, ne imẹ mwẹ zẹ egbe. De imẹ rẹn wẹ imẹ a mwẹ zẹ egbe, ẹ i zẹ egbe mẹ ya rhie eva. Ha? Gu mwẹ khama wẹ, vbene u miẹn mwẹ na, emwi ne ọ kan mwẹ igho, I ya gu ọmwa ku. La wo wo. I rhie eke wa ya sẹ uki ọkpa nuẹn, ne u ya gualọ iwinna rhie egbe uẹ yi. Vbe ọre, iya, mẹ ma rẹn ne uwẹ ya wẹ vbe nene owa ebe ne uwẹ yo. Wẹ wa, uwa ka hiẹn kabọ, uwa kabọ ka hiẹn odẹ otọ eba emwa. Ẹdẹ a mu rhie fo kua, wa tie, "Hello baby, hello baby, hello baby," wẹ ya wẹ vbe nene square. Ah? I nọ wẹ Abigail. Mẹ emwi nọ na, I bẹghe nẹ wẹ, wo nọ si ẹzọ ni ma wẹ. Mẹ wa vbe mu egbe ẹzọ ni zẹ. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ kan mwẹ igho, ọ ma ya gu mwẹ ku. Nhua, ọ gha gba vbe nene uki ọkpa ni ma na miẹn iwinna ne u suẹn a rhie igho gu mwẹ, a ne u di imoto do gu mwẹ. Ma wẹ a rhie ebe vbe baro. Ọ ghẹ zẹ ne uwẹ nọ si ni, mẹ wa vbe mu egbe zẹ. U rhie ebe vbe baro. Ne u ya calculate igho ni zẹ nuẹn. A dobọ miẹn mẹ ma ye sukuru, I ye church ya gbẹnnẹ ye uwu owa mwẹ evba. Nhua, ọ vbe te mu mwẹ ru. Ah! Brother, I guan vberriọ. Te imẹ a ma ya mu ẹwẹ gbe zẹ. Brother, wẹ ziẹn egbe. E Nigeria ye na, iwinna vbe emwi ne ọ ye. Ọmwa gha je school ladian nẹ, ọ ma na mwẹ friends, ọ ma na mwẹ connection, iwinna te ghi lọghọ. Ne u la wo wo, wa ye ziẹn egbe, mu ye erhunmwu. Eh? I submit application nẹ, u wẹ ziẹn egbe. Eh? Ya ya mẹ te iran sosa nu, igho ne u zẹ mẹ vbe school, ya ya mẹ te iran ẹre. Wa ha o, rhunmwuda wẹ, uwẹ ye obọ ya sudu kha mẹ wẹ, I ya te zighe sukuru nuẹn. Ne I sẹ vbe balance ne ọ rrọọ rae, wẹ u gha rhie igho mwẹ mẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta hẹ, gu mwẹ khama wẹ, egbe ẹzọ ne u mu ni, ghẹ u rhie igho mwẹ mẹ. Rọe, bọe, agbọn na, ẹhẹn, furre nuẹn ni. Abigail, I khama wẹ. Brother, never reach like that. Yọ ghe brother, you go re, yọ ghe brother, you go re, ẹri wa ta na, you go give me my money o. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ, Abigail. Ẹ fi obọ yọ ọmwa o, a, ọni sẹ. Ẹnu na emian, u ya bẹghe uwẹ ne ọ ma na miẹn iwinna. I ya gbele uwa wa ne wa ye ni bro ya nẹ. Uwẹ, ọ ma rhie mwẹ igho wa, uwẹ, ne uwa rhie mwẹ igho wa, I ye bọ gbe. Ii. Brother, ọ ma sẹ vbe. Aje, sasẹ, uwẹ ma rrie school vbe na? Ẹmwẹ mwẹ, I nene iye mwẹ a rrie ugbo, ima ya viọ guy, ọ sẹ ima na rre. Lele iye a viọ guy, ọ sẹ ima na rre. Ọ ma o, ẹ vbe mianmian, u vbe de vbe akhuẹ, ẹ vbe ha u de vbe akhuẹ. Akhuẹ ya rre na. Rhunmwuda akhuẹ, ẹ ma gbe test. Mẹ rẹn, irẹn wa khua gbe test, mẹ vbe tie ebe họ mẹ ya rre. Rhunmwuda mẹ te gbẹn khọ ọmwa sẹ mẹ na te a na. Iya, I wi ya rre. Ọ ma. Ẹhẹn, Amiẹdẹ. Ọ te rhunmwuda orhiọn ne ima wẹ ru. Ne ọ dia dee, ọ ke wa rhunmwuda orhiọn. Ena wẹ ya khama wẹ, I ma rẹn do rhọvbọ nọ vberriọ. I ma wẹ iwinna. Sokpan ọkpa nọ ma ye school nian, vbe ima hin ya wẹ iwinna re? Ma ẹtin wẹ, ma zobọ vbe school, ma rrie iwinna. Ma close ne vbe school vbe avan, ma levba ne a rrie eke ne ima na wẹ iwinna. Ọ wa rhunmwuda orhiọn, I ma ho ne ọ do miẹn wẹ ma finish school na, do tota ye owa, emwi ne ima ru. Vbene a wa finish school ni, a vbe a mwẹ emwi na ru, a i tota ye owa. Uwẹ ebo wẹ a na do ma is the devil workshop. Ẹ ma ta gele ni khin, sokpan de iwinna ma hin wẹ na. I te ho ne ima wẹ iwinna na, I na miẹn okhuo, ne ikhuo ru. Ọ ma kọmọ ne ikhuo. Ẹhẹn, vbene a mechanic ye, ọ wẹ a miẹn ikhuo mechanic vberriọ. Ye, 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 ẹmwata wa ta na o. Imẹ ke khian, mẹ ma miẹn okhuo ne ọ wẹ mechanic. But iran wẹ, e sister ọkpa wa rre Lagos ne ọ wẹ mechanic. Iran wẹ Ẹdo na ke kpa. Iye mwẹ wa suẹn eni, mẹ miẹn eni nẹ. Wa rre Eko. Ima vbe a ye vberriọ. Ọ ma vbene uwa ta na nẹ, wẹ họ rriọ, rriọ vbe rhie mu rriọ. A wa wẹ. Ọ rọ wọn rriọ na. Amiẹdẹ. Osasẹ wẹ mechanic ru wọ rriọ ne u ya wẹ. Ẹ do ha wẹ mudia Osasẹ wẹ mechanic, mẹ a vbe ya wẹ. Otu ni yọ ọmwa yeye. A khian odọ ni, ma ma sirriọ ọkpa nẹ, a ma sirriọ ọkpa nẹ nian. Wẹ a gba agreement ye eke ne I na họn ọmwa ni, iwinna họn ọmwa ni, a họn, ẹ vbe ne ọ ga ma wẹ sẹ rere wẹ rre evba. Sasẹ, ọ rọ wọn rriọ. Hey, Ami baby. Sasa. Ya khama iye mwẹ, ya vbe ghe emwi ne ọ ta wọn. Emwi ne ọ sunu, a khama iye ma nẹ, emwi a rre ta, ọ ma, a fi ẹmwẹ yan nian. Oh, my black yellow. Iye, ọ mwẹ emwi eso ni ọ nuẹn. Iye, I te ho ne I wẹ iwinna. Ah? Ah? Vbene I je school na. I ma ọnii o. Sasẹ. lọghọ yi. Mẹ kha gbe wẹ mẹ a zẹ school ne uwẹ a? Wa yi iwinna ru? Ẹ, ye, vbene I ye school na, I vbe wẹ iwinna. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, Osase, ma ọnii họn yeye, ka, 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 ka. I ma ọnii họn Osase. Wẹ mẹ ghe ọkhan na o. I ma tama egbe wọ mwẹ. Uwẹ ebe. Ẹ ru ẹtin nọ. Ẹ gbe tẹ mwẹ ni rre o. Ẹ gbe ta rre. Iye, rhunmwuda ne rhirhi mi na tie. Iwe ẹ o. Ija, ọ vbe nọ lọghọ a? Ọ vbe ghe ọkhan na o. Wa ya mwẹ ye unu a? Ẹ o, Osase. Ne imẹ ya si ye school wẹ ke gbe ọmọmọ gha dee ni. Ne u fi enu wan sẹ na. Wa gbe mwẹ ẹse a? Iye, iye, e te a gbe uẹ ye ẹse, sokpan ukpa nọ, I wa ọnii. I ma ọnii họn. Ẹ te iwinna ya mwẹ họn. La wọ ọkhan na, ẹ ya mwẹ ye unu o, la ọ, I miẹn wọn. I ma ọnii họn emwi iwinna ni yeye, ka, ka, ka. Ẹ, na, ọ khian ni igho mwẹ mẹ, ọ tua gbe. Brother, what is that? Ah, ọ wẹ tua gbe, wẹ tua gbe. U ghi gu mwẹ wan mẹ, u ghi gu mwẹ rhie ukpu ye otọ ba mwẹ. Ọgbọ wa ye sẹ wẹ ikina. Wẹ de tu wa rrie ọba, wẹ mẹ wẹ wa rrie ọba, ke, u ke rrie mwẹ gho wa. Eh? U ke ha gbalaka wa gbagbera fẹ na. Unu kpọnnu egbe vbe owa na. Iwinna wa, a ma so, a ma rrie. Unu ya ye, gbalọ, yiri agbalọ mwẹ gho ya rrie oba rrie ọba wẹ, wa ye school fo ne suẹn a ha wọ sa. Baba na nia. Kpukpu isẹn ne u ya ye wẹ nene ebe. Wa miẹn rhie rre vbọ, fa, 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 fa o. Ọ, Izia, mẹ ọ si ẹe, mẹ ọ si ẹe ye egbe mwẹ egbe. Imẹ gele ye school vbene a yo, ebe ne imẹ si ẹe vbene a tie. I ye school, ẹrẹrẹ vbene ọ mu ye. Ẹghẹ ne I na gbe exam, ne I na tie ebe, ivbi evba so, ivbi evba van, ne I ya tie ebe, ne I ya gbe exam. Ọ, Izia, vbọzẹ ne uwẹ ma na yo? Imẹ result vbe uwu owa. The result nọ khin. Ebi wa bọ ne a na ba rhie ru a do wa ni. Ovbi ebe 20, ẹwẹ, ẹ mẹ zigho rere ye, ovbi ebe 20. Ne sa wẹ bi nọ. A hẹ wẹ na vbe ya khian ni sa, ẹ vbe gba ni sa. Ovbi ebe kere ni. Wẹ ọba rhie ru na vbe rhie a di owa. Abigail, Abigail, u gha rhie igho mwẹ mẹ zẹ rhunmwuda wẹ mẹ ghi ẹtin ghi ziengbe, ọ kpẹsẹ nẹ. Vbe te ẹghẹ ne mẹ na khama uwẹ ghe ọmọ nọ họn ẹmwẹ okhin. I na wa Abigail, ye ẹdẹgbọn mwẹ ghẹ mu erria ye vbe ebe vbe ma ye na. Ya ru ẹwinna, uwẹ vbe hẹ o. Wẹ vbene uwẹ Moses na wẹ, u ya ru ẹwinna, u vbe ayo. Ẹ i na gbe ugbo, i na gbe ogo. Ẹ i na ya wẹ, service vbe ya fẹfẹ na mu ugbo ba. Ẹ ya rhie izigho rẹrẹ ni hia fẹ nu. O do khama mwẹ na wẹ, at the end, wẹ mẹ miẹn return. O wo ta, u gha rhie igho mwẹ mẹ. Ghe huan, ẹghẹ mẹ ya khama mwẹ na wẹ, Abigail, ru ẹwinna. De te uwẹ wẹ tailor for 5 years, rhie ukpisẹn gbalaka ne u ya mu rhia vbe ebe ni. Ebo zẹ ni, a mẹ rhọkpa ma gba vbe uwẹ. Ha? De te uwẹ gele hu tailor. Vbene a gualọ wa sukpọn na governor nẹ. U ma vbe miẹn ọnii wẹ mu contract vbe school wa sukpọn, rẹn igho ivẹ kua. U na ya gbalọ mwẹ ghe ye otọ. Wa khama wẹ ne u wa mẹ rhie ukpu ye otọ. U mẹ ke rhie ukpu yi. Uhunmwu Abigail, ne ọ gha rhie igho mwẹ mẹ. Vbọ e. Wẹ ne I tama wẹ, imẹ government, wẹ vbene ẹvbo na yi ẹ, a je school ladian nẹ, a rere miẹn iwinna, ẹ miẹn iwinna. Ọ, Izia ghe nene school na yo. De te Izzy vbe ọtiẹn ne uwẹ ma na yo. Uwẹ a vbe je nene school ne uwẹ wo ma Izzy. Emwi ne ọ sẹ ne ima na yo vbe u miẹn mwẹ na, ye te mu ẹghẹ rria. Mẹ vbe ya gbe ukpo isẹn gbalaka vbe ọgba, mẹ a da rre ọba yi nẹ wẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ, vbe wa ma miẹn iwinna rrie mẹ. Ọ wẹ wo hoa, u na mu ẹkpo usẹ wan je wa mwa na vbe a ghọghọ muẹn. Aha, Abigail, u gha rhie igho mwẹ mẹ. Imoto yuru ya viọ otọ, ma ti de rhọkpa. Iyeri wa ye vbe uwa na. Wa khẹ da suẹn school, arriọba mu uwa hẹ. Wa yo ladian ne yo vbe ebe uwa bọ, ne ofẹn do re uwa ru. Wa rhie igho mwẹ mẹ. Ọ ke ne a ghọghọ wẹ ọtuẹn ne kherhe je school, ọ je school ladian. Ya khian vbe ọghọdọ, igho ne ọ khua, ọdafẹn mwẹ khian vbe mu ye ọmọ. Ne ọ ma yo ma sẹ wẹ, wẹ kpa wa wẹ, wẹ da vbe ẹghẹ wẹ ya ye school ni. Wa gha wẹ de gate, avbe gate ọba ni a da ru ye evba na, wọ wẹ. Abigail, wa rhie igho mwẹ mẹ. Ne u ya na erhunmwu ye ọmọ uhunmwu, u na erhunmwu ebe bọ tie mẹ dẹdẹgbe. Iwan mẹ rhie ukpo ye otọ vbe owa na, ghe ẹdẹrriọ nọ ya rre emwi ni ladian vbe owa na rre nuẹn. Ya rre emwi kpa, ya kpa. Evba na fa o. E boyfriend wẹ, ọ na kpa ya wẹ odọ, ọ de a mu vbe mu na, vbe wa rhie phone wẹ kpa họ. Hello baby, hello baby, kiss me. How it happen? Ọ phone wẹ, baba na nia. Wẹ ke rre he boyfriend wẹ, I wa bọ wẹ ni. Wa rhie igho mwẹ mẹ zẹ. De, igho ni mẹ ya zẹ ye school wẹ. De kere kere ni ya suẹn. Igba ya ke provision store iba ra mẹ na. Ya ke view Jimmy ku avbe class star nẹ ba na. Ẹ wa yi mẹ ọ de mi dun na. Iran wẹ brother ni sẹ ọghẹ wa la. U na ya gbalọ mwẹ igho. U ya gbalọ rhie hin, wa khama mwẹ wẹ, erriọ rre obọ ma rhie iwinna nọ. Wa rhie obọ, wa bọ khian la wa eva gbe. Wa rhie igho mwẹ mẹ vbe na. Ya rre emwi nuẹn vbe owa na. Ya rre emwi kpa nuẹn. Ya rre emwi kpa nuẹn. Mu wa nọ, mu wa nọ. Osase, ekpẹrẹ ne ima gha ta ni, iye mwẹ kue yọ nẹ. Kue yọ nẹ, iran ya gba gift mẹ. Iye ruẹ kue yọ wẹ? Ẹ. Vbọ khin? Ọghe mwẹ vbọ, I te gu iye mwẹ guan, u rẹn kue yọ, wẹ ne I mu aro ye ẹmwẹ school. U rẹn kue ne I ya ru ẹwinna, u rẹn gualọ emwi ne ọ khian rhie mwẹ ye ẹdẹ school rre. Wẹ ma khama iye uwẹ, u ma khama wẹ ẹ tu khian drop out. Eh? Wẹ ma ya ye school, ma zobọ vbe school, ma vbe a rrie iwinna. Wẹ ma bẹghe vbene Ẹdo na ye na nian, e graduate ni bun sẹ, ọ ka bọ bun sẹ ni ye school. Ọ bun sẹ ne ima miẹn iwinna. Eh? Vbene ima ye na ma graduate ban na. Ma rhie iwinna ima. Iwinna ima ni ọ vbe a rhie igho gi ima. Eh? Wẹ khama iyuẹ ẹse, ọ ye na miẹn wẹ u ma khama iyuẹ ẹse. Explain nẹ mẹ. Amiẹdẹ, I te gu iye mwẹ guan, vbene I ta sẹ, ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ, ya khian wa ta ẹre, ọ wẹ ne I wa gu unu mwẹ, ne I gu unu mwẹ. Ọ ma kue, ọ wẹ irẹn kue, ọ wẹ irẹn ma khama mwẹ, ọ wẹ irẹn te zighi school mẹ ne I ya mu aro ye ẹmwẹ ebe. Ọ ma kue. Mẹ ma ye uwẹ yi vbọ ni. Mẹ ma ye uwẹ yi, ka obọ guan yi iyuẹ họ. Explain nẹ mẹ ẹse. Vbe uwa zobọ vbe school, u vbe a rhie iwinna. Ha? Ne uwa bẹghe e mechanic, ikhuo mobọ bun ni wẹ mechanic vbe Ẹdo. Ọ yi ma wẹ, ọ yi. Ya vbe wẹ khian wẹ mechanic nian. Ẹhẹn. Ka obọ gu iyuẹ guan. Wọn, ọnii ne u khian vbe do a yi umuku yi. Wọn. Vbene a tama uwẹ na, wẹ na tama iyuẹ vberriọ, rhunmwuda wa nọ wa kue. Ọ ya yi. Ẹ na, wa rhunmwuda wa nọ wa take ẹre. Hẹn, ọnii sẹ ghi ma rrie class, ọnii sẹ. Ma kue. Ọnii sẹ ne I ya mu, ọnii sẹ. Ọ kue. Ah. Iye, emwi ne ọ sẹ na wẹ I khian wẹ iwinna iwẹ, okaro vbọ, I gha finish secondary school, I ma ho ne I tota ye owa. I ho ne I ra mwẹ emwi ni ru vbe obọ. And levba sẹ evba, Osanobua vbe ye uki dọlasẹn wẹ I vbe la owa ebe ne ọ yo sẹ, I vbe miẹn igho vbe a lo ne egbe mwẹ. I vbe miẹn igho vbe a dẹ handout, vbe a dẹ textbook. Ẹn, ye ne u la vbo, ne u ho ẹre, ye lahọ. Ẹo, Osasẹ. Ma. De iwinna wẹ hẹn wẹ ẹbọ na? Motor mechanic. Mechanic? Iyo, okhuo wẹ mechanic ya? Iye, okhuo wẹ mechanic. Ọnii ọ khian ya mwẹ loghan na vbe ikhuo ya. I ho ne I vbe a ye vbe ovbi Robert ne ọ rre ore Eko, ne ọ mwẹ eke ne a na ru imoto nọkhua ne ọ rre ore Eko, a na dọlọ imoto yi. Ovbi Robert Kokoma. Ovbi Robert Kokoma, I ho ne iran ye vbe ọre. Rẹn gha ru mechanic na nian, I na vbe guẹ, I na vbe kie ọghe obọ mwẹ. I rre a miẹn customer. Avbe boys ni, avbe boys ni, yahoo boys ni, imoto nọkhua ni. Iran vbe wẹ gẹ ne I gua winna, iran vbe mu imoto gu mwẹ dọlọ yi. I vbe do a miẹn customer, I do a miẹn igho lo ye. Mechanic. Ẹo, dẹghe vbe ohe ya ye, u ye school? Iye, ẹ khian do be school mwẹ yi. I gha close vbe school, I levba ne iran khian. Akota I khian ya sẹ owa. I ya viọ ukpọn ne a ya fi egbe werriẹ ye uwu ẹkpo. Erriọ I khian ya ru ẹre ye. School khian la yo ẹn. Osasẹ. Iye. Ẹ n do hẹ wẹ school rre. I ma ho ne I họn wẹ school ma ghi yo. Iye, I ya ye school. Erere mwẹ ẹtin nọ, erere mwẹ ẹtin mu eva. I ya ye school ye. Ẹ wọrriẹ, I khian ye ekhue mu, I ya ye school. Mechanic. Benz mechanic. Benz mechanic. Benz mechanic. Ọ khian ya wẹ. Ọ ma, I kue yọ, sokpan ẹ ne u hẹ wẹ school rre, ọnii ma ho ne I họn vbọ. Ẹ, iye, I hẹ wẹ school, I ya ye school. Ọ ma. Ya, wẹ, dekun hana ya wọ ẹre na? Ọmwa ọghe okpia ọkpa ne ọ rre odaro vbe odọ, ọ wa gua dọlọ imoto yi. Avbe Benz kẹkẹ vbe avbe etuketuke, e ya wa dọlọ yi vbe evba ni. Benz mechanic. Ya ru nẹ ya gbẹn agreement unu evba ni, ko vbe wẹ mechanic ya. I ma rẹn. Wẹ si, iye, wẹ si, wẹ si. Ọga ẹvbo. Mẹ de emwi ne ọ suẹn. Wa fi, wa guọ iyeke. Jesus. Emesis pad ọghe ọrria. I understand. Ya fi ẹfian, eh? Ọ wẹ ni yi ke. Emesis pad moto na ghi ma. A drop engine. Ọga ẹvbo, ọga ẹvbo. Emesis pad dia, a drop engine. Ọga wẹ ẹvbo. Ọga wẹ, hospital, u ma ra. Ọkpa kan, ọrẹ ikun workshop na. Imẹ kue ye, gie ọmọ, ọmọ ere so vbe igbo na rrọọ. You understand? E tyre ọ shake. Wẹ a gha mwẹ ma iwinna. Iwẹ Emesis pad ọghe ma. Emesis pad ọ iwinna. E pad wẹ iwinna. Okay, Emesis pad. Uwẹ wẹ ghe. Ẹhẹn. Ọni Emesis pad. Mi na na miẹn, ọ ma believe mwẹ. Zọ, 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 dẹrẹ, na gbọn fi. Emesis pad, wa re workshop, u ma iwinna. Emesis pad gbo ẹ. Okay, wẹ, okay, ka jini. Eru wa mu imoto rẹ na. Mẹ wẹ, you dey crazy. You dey mad. Wọ́n máa wí. If I slap you, you enter ground. U suọ. Ọ̀rọ̀ kò rí Hausa rẹ̀ méjì rẹ̀ dó. Àwọn àgbà kò yọ òun. Bros, no try me, abeg, no try me. No try me. Me go punish you. You mad. Fulani ẹgbẹ. Mẹ blame wẹ, ọgọ wẹ mẹ blame. Ikọ emwa na. Padi gbo ẹ. Wa moto rẹ wa mu ria, wa zebo dan. Ma tama wẹ, ọnii ne I gha tama wẹ vbe ẹdẹ wẹ. Ẹ mu emwi gbe iye ọmwa egbe vberriọ. U calculate ẹre, u ma mwẹ, wa i ma mwẹ, u mu nẹ. Eri te ya mwẹ, sokpan ọkpa nọ, iye ne ọmwa nọ stop ẹre nọ, ma te ku ẹre mwẹ re. Ọe, egbe vbene u ya gu ẹguan nọ gba, gba, gba. Ẹ rhie, u calm down. Wẹ, u select ẹre, u ma mwẹ, ya wa ta, ọ wa pick ẹre. Vbene wẹ ya khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni, erha imẹ vbe ya khama mwẹ, ukpa rẹ ọ ya kue. Ati dẹ ọ wẹ ne I ya wẹ iwinna. Ne u ya yi mwẹ iwẹn sẹ wẹ. Eja, ne u na fọfa sẹ mwẹ na. Sẹ evba ni ya re. Ẹhẹn, u ma bẹghe vbene emwi ya i wa la yọ na nian, eh? Okay, wẹ te do, I graduate fo nẹ na, u do aro owa, u mwẹ emwi rhọkpa ne u ru. Egbe vberriọ nẹ, ọ ma make sense na. Ẹ ma vberriọ. Ẹhẹn, vbene ọ ye na, ima ke winna fo banna, ima ke je school fo banna. Iwinna do gu iwinna. A gu iwinna fo. A vbe do kie store. A wa graduate. Igho wa sakua. Ẹlẹrre. Customer. Bọ ni moto wẹ. Kọ epa, ẹ o, eno sunu bana, ẹ o, epa mudia, you understand? Imoto mẹ, owẹ na, ọ na shake. I na mu rre o. Iba sẹ ye tama yan vbe, a must drop engine. Mẹ nọ ka engine vbe ka tyre ke nọ shake. Iwe ta drop engine. Ah, iran vbe mia. I ma ni a o. Evi ọmwa vbe, mẹ ghẹ khian ọmwa vbe, ọ te gbe a drop engine ma wẹ. I wa vbe eko che khian, wa vbe anọ eko che. Eko che khian vbe anọ, ọni wẹ vbe mo ya. Ẹ o, ẹ o, epa, ẹ o. Imẹ ma ẹvbo na. Imoto na, wọ kan engine kan, kan owọ nọ shake. La wo wo, ọni sẹ. Mẹ na miẹn uwa na ni ma na. Imoto na, iwe gbe mẹ la. Ẹ o, la o, la wo wo la, eko che, u da eno. Wẹ mẹ eko che, wẹ ni custom mẹ. Eko che a tẹ mwẹ mama wẹ, ẹ da yan wẹ, a vbe gbe ijo. Okay. Ibiẹre na nọ. Ibiẹre na, wẹ ka tẹ mwẹ ibiẹre na, ibiẹre na, a rere change ẹ na, wẹ vbene ọ ya ru, a rere change ẹ. Wẹ gho rọ na nia, ibiẹre na ye nọ weak nẹ. Ke fiẹl uwọrọ igbava, igba ọ. La ọ, ẹgui ọni sẹ la ọ. You see, okay, wẹ nẹ mi na, ibiẹre, the engine, mi a gbe. Erriọ je, eko che, u dẹn o. Eko che, ẹ o, 25 years agreement ọgbẹn, akpọn Osanobua ẹko khian nẹ. Ọni ma ka rẹn pa. La wo wo. U ma miẹn ovbi igbo nọ rrọọ. Pa, u mu na, i ma ni de dia jẹ. La, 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 ọni sẹ, ọni sẹ la. Mẹ kue ye. Ọmọ ẹmwẹ sunu la, ẹ kue. Vbe wa ye reverse la, la, space na. Na kie, na so ni biẹre la, na rhie ọvbehe la. La wo wo. Ẹgbẹ ẹsẹ yi. Remove this hose. E water hose na vbọ fua? The water hose. Hmm? Mo si fua na. Imẹ oghi yan de ka di breba, nọ na okio okio. Ẹmi i na wa si fua. Wọ vbọ ẹ? Mọ vbọ fua. Wọ vbe water hose na? Mẹ gi wẹ water hose a. Wẹ ne u vbọ ẹ? Bia ka mọ na wẹ, e pulley na. Ebiẹrriẹ wu. Wa kie fan na, wa rhie betting, ne uwa kie fan na, na rhie beer vbe yọ. Ne uwa gbe rhie fan betting yọ werriegbe. Ẹ mẹ khama uwa, u na ya kie water hose. Imẹ ọghe water hose ne ọ de kan brake pad. Nana okhio, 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 okhio. Ẹ mẹ kpe draw comot. Ọna okhio, okhio. Ẹ na. Wẹ, ọsẹ ba mi gualọ vbe store na, wa miẹn mu. Wa miẹn mu. Do not dey there. Hey, Oga, I tell am, I tell am, dey follow me dey hold ground here since I dey tell am say, no, but this Oga Modu, Oga say Modu be that one. I say, no, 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 say na Oga say Modu. Now he dey put the thing throw away. He dey follow you dey hold ground. You no fit push am throw away. Where do I find out take ogo? You no take ogo. You go down no for do. I go push senior boy. Igbo, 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 Igbo. Igbo, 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 Igbo. Igbo, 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 Igbo. You dey challenge me for where, padi? For let me give you one. Igbo, man, una give am one. You no fit push this man comot for there. You no fit push am. Push am, make go for where go for put. Ma push senior boy. Let me go push me, pa. Let me go push me. You go fit try am. Mẹ ghe Mikoyi wọn gọ. Mikoyi no fit do am na. A push you for am. Ọmọ ni mẹ de vbe a ghe ba ghe mẹ. No fit do am. Ọmọ gọ. Mikoyi get August na. I know. Eh! U bẹ ya dagbo wẹ, u ya dagbo wẹ, okhian teta bani. 25 years ogbẹn ma. 25 years agreement. Unu boy la ina. U ma wa gha. Water hose na do dey can break part. Ọna okhian, okhian, okhian. Ye, vbene uwa mu Osepa lele imoto na. Ọmọ ne ọ mu Osepa rre, uhunmwu okhian ya mu ẹn. Osepa ni wa ma na ha ẹre nẹ. Wa kpa workshop na rre, wa miẹn. Imoto na tu kpe nodẹ, wẹ mẹ nọ ya tu ẹ. Khio, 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 khio. Ẹ wa lẹ rọ. Na si ẹfua. Go put this thing. Come put wetin? Motor wey don scatter, ma come put wetin wey don scatter. Keep quiet, keep quiet. You no push am comot for there. You no fit push am comot say no be wetin I talk be that one. Una know how much for this motor? This motor na 2 point something million, una know. Iya. More dey use na una leg take dey play for the motor body. Una know the owner. Una hear? Ayo soja! Ayo soja! Ezu ọyẹn! Amoria, ọna rre, me go move. Make we get store. Na we dey bruise now. No be pastor. Emwi ta vbe ẹdẹrriọ, emwi ma gba zẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa i ke school a khuẹ, I ya rhie ruẹ gha khian, I koko igho ni ye obọ nẹ. I ya rhie ruẹ gha khian ne I ya gba agreement nuẹn. Iye, ẹmwata, wa gba agreement mẹ, ne imẹ na wẹ mechanic. Wa tama ẹ. Amiẹdẹ! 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 Amiẹdẹ, iye mwẹ wẹ irẹn kue ne I ya wẹ iwinna, wẹ irẹn gba agreement mẹ. Osanobua, I te ru ẹre nẹ. I na wẹ, a i wa zobọ vbe school na, mẹ ọkpa vbe yi mwẹ, wa ghe zozo khian. Eo, sase. Imẹ ti gọgọ, ọ wẹ de Friday, iran ya gba agreement mẹ, imẹ ke na do a wẹ mechanic. Mẹ do a guest mechanic. Ẹ o, ẹ o, ẹ guest mechanic. Women's mechanic. Ami baby. Ọmọ ẹdẹ ya dẹ gbere bọ, ẹsẹ kẹsàn wa. Wọ́n ẹ̀ pa náà. Ẹ ya rẹ bọbọ náà. Ọmọ, ọmọ. Igho wọ nọ sase o, igho wọ nẹ. Sase. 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 Iye. Lare na khian, ẹghẹ khian. Ah? Iye, iye, lahọ, wa ye zingbe here. I mudia he ọse mwẹ Amiẹdẹ. Lahọ, wo ye zingbe, ọ rre ban. Lahọ. Amiẹdẹ. Ovbi iyuẹ arre wa na ba nia, emwi na kan mwẹ. Ah, erha ra gbọgbọ ni emwi na kan mwẹ. Mẹ ọkpa na okpẹ, mẹ ọkpa na okhuo na. Mẹ ọkpa tu ye miẹn ke. Ah? Iye, iye, Ọnise, ẹ ghi viẹ nian. Ẹ na ro hian ya gba agreement mẹ, ẹ na ro hian vbe do a mu ẹmwẹ iran ro a. Ọnise, mẹ ke na miẹn de. Alpha. Iye. Iye, wa go viẹ. Ẹ rhọkpa mẹ. Iye, ẹ mwẹ rhọkpa, sokpan mẹ vbe ladian vbe wẹ nian. Miẹn de, e te iye vbe ya mu ẹmwẹ, erha mwẹ vbe ọtẹn mwẹ o. Iye, iye, ọni sẹ, Ivie, ọni sẹ ne ọ gberra gberra nẹ, ah? Ọni sẹ, eh? Ya khian, ya khian. Iye, ọni sẹ o. Yo. Amen. Iran ka sẹ emwa nẹ, iran ka rre nene ma vbe iran guan nẹ. Na ka miẹn wẹ ẹwu ni igho ne iran miẹn vbe agreement. Iran na wẹ ọma, iran vbe sẹ owa, iran vbe gu emwi iran guan, iran gidi rre. Nene igho wa ghi rhie rre na, wa wẹ egbe vbe do, wẹ rhie agbo ba na ma igho. Ẹ o, nene I gha rhie rre, nene I gha rhie rre. Wa rhie rre. Ọmọ mwẹ gu iye mwẹ. Ọ rre abukpọn. Ka ghọghọ mwẹ. Ọ ghi mwẹ gu iye mwẹ, ẹ ni hin. Iran ro, talẹ mwẹ rọ, emwi ọ rre evba. Wa gbe ẹdẹ ma na zọ. Ayọn na viọ rre. Ka khama iran nene, ma ka khama uwa. Iran tama mwẹ. Ọ ma baba. Ọ gha yọn nọ rrọọ. Zẹ vbene iran na vbe khuo. I na wẹ ọma. Vbene iran eva ye na na, ivbi ne ọ vbe wa vbe lele ẹkan na vbe a eva. Two carton of beer, two crate of malt, two cabin biscuit, two packet of Tom Tom sweet, then two hot, two wine. Vbene hot nọ rrọọ ni ye nian, e ma si mẹ. Ọ ma do gba agreement, ọ ma na rre vbe mu hot vbe mu beer. Ọ ma do gba agreement vbe mu. Ọ vbe rẹn wẹ ọ ma do gba agreement. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ekhin iran mu ẹn nẹ, iran wẹ iran mẹ ti. There's no problem. Mẹ vbe mu egbe ne a vbe ya ba iran re. Epa, wẹ sẹ, dọmọ. Wẹ sẹ, sir. Ọ gha yọn nọ rrọọ dẹghe na, I ya viọ ẹre. Ke ba viọ ẹre kere. Ya viọ ẹre. La baba, wẹ school iran yo, iran sokọ vbe school, iran rre. Iran ka khama mwẹ nene, iran wẹ iran zobọ school, iran lode school a dee, iran gha zobọ ma iran rrie owa. Erriọ nọ. Ma wa ke school dee, ma wa le wa. Wa la ẹrọ, iran ka khama mwẹ nene, iran ke school rre, ẹghẹ na, ẹghẹ na rre. Talẹ mwẹ rọ, sokpan ọ gha yọn ni wa wẹ boys ni rre store. Ayọn ni a wa rrie ẹre khọe. So, emwi ne ọ sunu, iran sẹtin do suẹn. Sokpan wa ru ẹnẹ for 2 weeks na ghe vbene wa ya mu egbe iran dẹlẹ spanner o. Baba. Vbene a vbe 17 combination, iran ka wa dẹlẹ vbọ, maybe Y, pipe, 14 ring. Na wa ka dẹlẹ ni, maybe about six or seven. Na vbe eso na wẹ ne iran kie na, spanner ma na free. Nọ, so boy ne ọ dọghe, ẹghẹ iran vbe rhie ọghẹ ne iran, nọ wa number one thing. Wẹ sẹ ra mẹ. Iran do sọn akhuẹ, baba. Akhuẹ na. Baba. Problem i rrọọ. Ma gha ke school dee, ma wa. Problem i rrọọ. Ọmọ sa wẹ sẹ. Sasẹ emwi. Iye. A miẹn ẹdẹ vbe ẹki. Kọye. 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 Ma da yẹ vbe khian ta na. Rhunmwuda a rẹn wan, vbe obọ uwa ye ọkpẹn yo. Ne a ta ẹmwẹ ma ne ọ ma miẹnmian, ọnii ọ rhie vbe ukhu. Rhunmwuda a bu ọmwa dee, a yayi, erhọ emwi ne ọ khọbọ ẹre nọ. Emwi ne a tama uwa na, ma dẹghe wẹ ebe wa yo na, wa yo wẹ ebe nian, a, wa wẹ iwinna, emwi eva rre otọ na. Vbene ẹrerre uwa tinọ vbe ebe ni, erriọ vbe ho ne ẹrerre uwa vbe a tinọ vbe iwinna. Erriọ khian nọ ye. Ma họn ye. Wa họn. Rhunmwuda a rẹn mwẹ, ọ ma sa zẹ ẹse. Na ekhu uwa, ọ kere, ọ ma kpikpe uwa yọ. Wa i mu aro yọ. Vbene uwa mu aro ye ebe, ọ i mu aro ye iwinna ni rre ọnii o. Ọnii wẹ tama uwa. Iye, wẹ fianfian ma. Iye ne u ta, I khian ye ekhue muẹn. Wọn, ẹ fianfian ma. Emwi ne erha mwẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọ wi ma ru, ẹ mẹ khian ru ne uwẹ. Ọ sẹ ne I khian na mu aro ye iwinna na. Ya ru ẹre fo nẹ, ne I kie store mwẹ, I do a miẹn igho, I do rhie wẹ ye usẹ rre. Wọn ye, ẹ fianfian ma, wọn. Iye, wẹ a ghe orhiọn, Emwi hia fẹfẹ a ma. Mẹ khian ye ekhue mu wẹ yeye. Ma rẹ di wẹ, ma rẹ di mu, ma mwẹ nẹ vbe orhiọn wẹ iwinna ne ima khian ru nọ. Wẹ worry emwi hia ma. Erhunmwu ọkpa, ẹ ma wa Ẹ ma gualọ ye. Wa yi ma rre vbe erhunmwu. Sweet mother. Iran ro. But vbene ima je na nian, ma je school, ma wẹ winna. Ma vbe ma na graduate nẹ ba. Ma do kie store. Kie store? Ẹfe sakua. Eya, u do package ẹ hian. Erriọ nọ na. Package. Ẹrere, ẹrere, alo. Oche. But you just say no more than you. Ẹ wẹ ye, ẹ mẹ ki tota. U ma tota. Ka tota sẹ ne u gha gu emwa guan. Ẹ fa mu mwẹ, ẹ fa mu mwẹ. Real Madrid ọghọ iran rhie mẹ. Real Madrid iran rhie ọghọ nuẹn. Iran rhie ọghọ mẹ pa. Ah, ah. Asile na ọ bia oko. Osẹvbo iya wu. Ebo ne degbe i mu fua, ne ọ te a score. Ẹmi teacher. Real Madrid a ma yo. Ah, ah. Iran ni da do fun na, iran ma ghi a gu bọ. Ugbẹn ne ẹguẹ ye egbe, wọn na. U ha fua. Vbe imẹ ghe mu wẹ wẹ a gu iran guan mwẹ, ne mẹ wẹ na ne u rhie iku, ne u gbalọ, ne u gbalọ. Ọna kpakpa sẹ ọghuẹ. Unu ẹghẹ ne u gbe emwa nian, e plug kẹkan, a rhie plug spanner nuẹn, kie plug kẹkan ne u kpe, ne u gua kpe. Wa wa bẹghe iku nẹ, uwa ọnọ ya mwẹ ẹdẹ, ẹdẹ nian. Ẹdẹ ne uwa wẹ nọ. Oh God of mercy. Ẹdẹ ne uwa wẹ nọ. Oh God of mercy. A tie wẹ koche, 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 wa ghọghọ, enu koche nẹ, ne a tie wẹ koche, I ma rẹn. I ma rẹn nuẹn. Ẹ lọ vbiẹ mwẹ. If you see the marriage drink on here, marriage store, Real Madrid na dey. God, I beg you, man. They was apologize. Ma kue. Christian na. Eh, na. Miẹn egbe ne u do ru. Ke Christian, ke degbe. Ko ise ke ya de kona. Ma jo. Ina wẹ wọn nọ. Agreement mẹ wẹ gba gbe ba 25 years. Okpia ka ye bi oyibo. Eh! Ghe emwi ni tama uwa kpa ghẹ. Yọ e senior. Vbene uwa rre do gba agreement ni nian, wa rrie ọghọ nẹ. Iran eva ni kẹre, imoto ne ọ rhie iran gbo, iran ya wẹ ne iran mu iran die workshop. Epa rẹn wẹ nẹ, ọ wẹ iran rrie ọghọ mwẹ. U mwẹ wẹ nẹ fa. Ọ si ye ne ọ bia oko, Osẹvbo khian ra vbe gbe uwẹ. You are not ashamed. Then wẹ ya wẹ ne ma wo gba yan workshop because agreement 25 years ọ gbẹn. Ẹhẹn na. 25 years agreement, 3 years ọ gba, u gua kpe plug. Ekhue mu wẹ, koche. Awa, wẹ a gi mu re na, mẹ gi mu wa khuẹ. Ma wọ ghi yan workshop na. Ẹhẹn na, na so na. Wẹ master va inọ. Ẹhẹn. Wọ ye vbe ọ je vbe nene master. Ma vbe yan eva rẹ. You go dey be the black, me go be the yellow. Ma winna sẹ this Saturday. Ọna mwẹ. Oh, get us our ways be. Ẹdẹ Sunday, Obanas. 25 years agreement, unu emwi ọkpa ne uwẹ ru nian. Vbene I ta ban, eke ne a na gba agreement, e senior, ne ọ senior vbe a ta rrie ọghọ nẹ. Levba vbe sẹ evba, emwa na, a gbinna. Ọmwa ne ọ gbinna, ọ gha agreement ẹre gbe ne owa, ọ ya die owa ya. Ugbẹn ne a gbe ẹre. Sokpan mu emwi mẹ ru, a ma mu emwi mẹ ru, ugbẹn ne a gbe ẹre. De na mu mẹ, I ma hiẹn kia. Emwi ne ọ ma gberra, anybody ne ọ i jọ ọmwa ne senior na ta rrie ọghọ nẹ, wa ọna, wa ghẹghẹ ẹre, ne uwa wẹ ne uwa lele ukpo wọ ẹre ne uwa 25 years agreement ọ gbẹn emwa. Epa kherhe kherhe nọ. Vbene a gie yi, ẹyẹn ọghọghọ nọ. Vbe ugban agreement 25 years. Avbe ẹre hin. Ẹ a viẹ pa. 3 years line ẹvbo ka 22. Ẹhẹn na, na small small. Dey play with your boss. Vbene I tae, erriọ ghi ra ye. Wa rhie owẹ lele ukpo wọ ne uwa do gbe unu kpọnọ, emwi ọghọghọ, emwi ọghọghọ ne ọghọghọ, iye ne ọghọghọ yi vbe dagbọn ẹn. Gbe agreement 25 years. Imẹ a sẹ workshop na ne uwẹ ne u gha ghọghọ. Emwi ne imẹ na nọ, kẹkẹ wẹ kpangolo pa. Go so kpangolo na. E do take over. That year as one age. Ọgbọn dey break every boss. Kẹrẹkẹrẹ nọ. 3 years ye je wọ nọ. Emwi oghọghọ nọ. Aghọghọ yọ. Iwe ta aghọghọ yọ. Wẹ ta bọ aghọghọ. Hey! Aghọghọ. Agbeyọ baba. Agbeyọ yo oghọghọ nọ. Agbeyọ oghọghọ nọ. Wa rrie ọghọ nẹ. Aye ọghọ mẹ. Ọmọ ne ọ tọ osi na rrie ọghọ nẹ. Okay. Ma wọ ine workshop, ẹ ghi senior. Ma stay by you know. Fear you. Ọ fear you, just that thing you want to blow one. Ọse mwẹ ne ọ rre Ibadan, e girlfriend mwẹ ne ima gba wa graduate vbe school, ma gba vbe serve. Ọ tie mwẹ vbe owiẹ na, ọ na call mwẹ, ọ wẹ ọ mwẹ company ọkpa ne iran da kie vbe Ibadan. Ọ wẹ irẹn ho ne I do a winna vbọ, ne I vbe viọ result mwẹ a dee, application letter, na tie credentials emwi ya, ne I viọ a dee, ne I do vbe try luck mwẹ. Ẹmwata? Yo, Osanobua ghi ba sẹ wẹ rrie o. Isẹ. I, te a rrie wẹ ne ọ ma vbe iwinna na o. Isẹ o. Osa wẹ sẹ o. A i vbe tie wẹ vbe iwinna, koko ya ye owa ebe ladian. Osa wẹ sẹ. Yo ghọghọ ni khin, brother. Igho mẹ a fian rre, Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Dẹdẹ wẹ hin gha khian na yi. Ahuẹ, ọ ke ne I wa rriọ, a khian gha huẹ. Ovbi ẹfi o. Wẹ mu egbe? I ma vbe ye otọ nẹ. Okhian wẹ o. Yo ba kherhe kherhe ya gbe agbẹ ki. Erriọ nọ. Yo ba sẹ a tie awo ulẹ. Iye wo ko rẹ vbo. A ba lẹ nian. Iran ni. Oyo. Wẹ sẹ, brother. Ọ dekọ emwi ọkpa. Ya ma wa kpo akpa de vbe kẹ. 3,000 naira. Transport fare. Ne I khian ya rre Ibadan. Ne u la, ne u rhie mẹ. Abidẹ. Sir. Ne imẹ fi obọ ẹkpo de 3,000 ba igho ne imẹ ka zẹ ne uwẹ. Iya. Ukpo isẹn ya zighe sukulu nuẹn. Ne u vbe ya ke odọ rre nian, ọ vbe rhie ukpo ọkpa. Evbare ẹ u vbe mwa, ma gu yọ ni o. Ne ọ gu ọmwa rhie evbare, ẹdẹ owẹ isan, ọ mu kpa. De ni nọ wẹ o, ọtẹn. E boyfriend uwẹ ni, ne uwẹ wa mu phone ya disturb mẹ vbe asan asọn ni. Wẹ wa mu phone kpa nẹ, "Hello, baby, I love you. If you know say where you dey, say you fit present me for, tell me say you love me too. Oya, kiss me, kiss me, kiss me." Wa họn, wa pie, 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 wa sọn. Wẹ vbe bu ẹre ne ọ vbe rhie igho imoto nuẹn, 3,000 ma vbe kpọlọ gbe nian. Oko. Brother, na so you wan talk? I don already talk am. Na so you wan talk? I don talk am. U rhie mẹ? Imẹ. Ọ ma. Wẹ emwi na tie usẹ. Usẹ! I ma ọni tie ẹbọ nuẹn, ne u na ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ni. Brother, u ma na rhie igho ni mẹ, eh? In fact, mẹ ghi ye nene Ibadan, nene iwinna mẹ ghi gualọ ẹe, nene avbe result ni viọ ye uwu owa, ya sọle ya, I giẹn ọnrẹn, wa miẹn ọnrẹn, us. Dobọ kẹ, ebe sukuru uhunmwu dan vbe owa na. Unu ya mu la owa na, igho ghi die mwẹ obọ ya rrie, ọ ba rhie ebe dan, ebu sẹ ya rrie ne unu rhie a die owa. Ọ gha hoho a. U do gha rhie ọmwẹ evba, u vbe do miẹn vbe 3,000 wa ya lẹ boyfriend wẹ. Uwẹ mẹ kọn. I no be fool. Wa bọ han la wẹ gbe. E boyfriend wẹ ni wa miẹn, I ka ta na wẹ, "Kiss me, kiss me," ne u to asọn asọn ni. If I go, I hope ya mu wa ni wa. Ọ ma vbe ne ọ ka gbo, a rhie wa keke ne ọ wẹ na, u ka dọn ye otọ nẹ ma wẹ. Ọ ke ke ma fẹsẹ mu ke zuọ na. Ẹhẹn, iwe, ebu ẹna ni ma gba winna emwa na, vbe ọ khian tie yi. Coach. Coach. Ebu ẹni, I mwẹ mẹ a? Isọ. Osanobua mwẹ. I? Vbene ọ ya yin, ọ ye ọmwa ne isẹn ọkpa la yẹn rere rre. Ẹmwata wa nọ, ọ wa yin vbe amọ oha. I, irẹn ọkpa vbe ye wa talọ, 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 evi gbe vbe wọ ẹre. Unu yan. Engineers, how una dey? You still wear shoe? Una know why I dey come Koshi? Ẹdẹ ne epa gha wu ma guan ẹdẹrriọ. I ma ni talọ gbe. Ne I vbe rhie ọghọ nẹ. Una know why I dey come Koshi? Una know why dem dey call me Koshi? Na ma guan. Hey, I don't wake up here. E Barca. Deba. E Barcelona. E Madrid. Iran emwi mẹ na. N do coach iran. I ma jo. Iyo ni ka wẹ iwinna na nẹ. Ẹyẹn, avbe ibiẹka ni, you know Christian. If they watch me for my house, ẹghẹ na rre ẹvbo ebo, deba sẹsẹ de giẹ. Nene Titus o. So, I first cross Nigeria, you know Real Madrid for Ijebu Ode. Na me still dey coach them. They dey beg me, but I no go. You know when you come win, win, na, na. No, no, you tell the thought o. Ẹhẹn, zẹvbe na gha ta ẹban. Ẹdẹ ni a mu. Ebo ẹni. Ẹdẹ ne ọ di mẹ. Una dey craze. Eh? Ma wẹ na ya dọlọ imọto je wa te yọ vbe. Kose. Wẹ na huẹn emwi? Eh? Ọni ma do wẹ vbe emwa na. Vbene u ya kose ra, vbene u ya kose rri. Ọni ma do wẹ vbe emwa na, Enọwọta. La wo wo. Wẹ ko wo wẹ ni ma wọ ghi ma. La, ma ma kpọrhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. La wo wo. Ẹhẹn. Come, me talk to you. Ebu, you know say I talk am since. So Nigeria, I come see coach Nigeria o. Ẹ o, Kose. Dede ne u ke gbe ne u na gbe sẹ ọlẹ na. Ha? Ne u na gu ẹre guẹrẹ, ne u na de ye odere vbene kẹkẹrẹ amwẹ nọkhua. Ẹ o, vbe na khu emwi na yi. I come coach Nigeria. Ba. Mo vbe coach emwa. Erha ma ye mi wẹ a di kẹkẹ agbọn. Mẹ go ne kẹkẹ erha nọkhua. Ẹ ya rọ sẹ na na. Iran ma rhie ọmọ, ọmọ, iran rhie ọmọ erhọn si. Wa tọ wọn, wa kpe wọn. Ẹmẹ ru na. Tati ẹ kakabọ kie. Ọni wẹ tati ọmọ. Ẹmẹ. Bẹẹ, bẹẹ, bẹẹ. Ọpusati. Oye. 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 Ma. Oye. Iwẹ iwinna ni ne uwẹ ni, ku mu aro yọ. Ah, iye vbe ọghọ ni vbọ, I wa mu aro yọ kakabọ. I ha mu aro, I na wẹ I ya mu aro yọ. Ẹdẹrriọ ni ọga ima, ọ na mu gin ma vbe ọse mwẹ ne ima drop, ma eva na kpo drop ẹre, ma na winna yọ, ma na dẹgbe couple ẹre, nene imoto ọ na suẹn winna. Wa miẹn ẹdẹ. Wa miẹn ẹdẹ. Ma guẹ nẹ, ọga ima vbe si winna ẹre. Ukodo wu ma. Ye mwẹ. Ma vbe ghẹ nian. Kevbe kevbe a rhie ya ru, a mu aro yọ. Rhunmwuda, owan ghe ne ọ ye, ọ miẹn ikpia ewe. Erriọ nọ ye. Ye. Ọmwa ghe ne uwa ye, ọ gu otọ rrie owẹ yi. Rhunmwuda, ọ ka ma fẹkọ ọmwa, vbe gu wa si ọmwa yi iko. Ovbi ẹ si ọmwa yi iko. Iye, ẹgie afian ma fian. I ha mu wẹ na wẹ ya mu orhiọn yọ, ya mu egbe ya yọ. I khian gie ekhue muẹn. Wọn. Wẹ sẹ ye. Sase. Epa. Gbobẹ, gbobẹ, gbobẹ. Gbobẹ ye, taro de. Ọ bad nẹ, ọ na weghe vbe dan na. Ubẹghe na. A khian wa wẹ ne ọ fọ mwẹ egbe kẹkẹ stabilizer na, ne ọ ma bẹghe vbene ọ weghe na. A wa change ẹ complete. The thyroid head kẹkẹ the stabilizer. Thyroid head ni, ọ bad vbọ. A vbe na kẹ o, a vbe repeat ẹ, a vbe na kẹ, a repeat ẹ. Sokpan ọ mu wẹ fua vbe ẹgbẹ ọ yan fua ẹmwẹ nọ. Wa khian wa ne uwa wẹ ne ọ wa fu egbe, uwa kie ẹre complete. A change ẹ. A wa change ẹ. Koche. Koche! Koche, ma tie wẹ nian. Mẹ ma emwa ne ọ kẹkẹ ne uwẹ a mẹ iwinna iwinna, wẹ na wa kpa ọna fi ba ọna rhie egbe a ki moto. A Koche. Uwẹ ọnii wẹ imẹ ta ẹkẹ ne iran ye, mẹ wẹ fa mu, mẹ wẹ fa mu, a wẹ gẹrẹ for deck nana. So wẹ mọ kẹkẹ ne ọ mẹ yẹn winna, ude iran na okhuo, not to go to ta. Wẹ fọ lẹ wẹ ọ nọ wẹ. Awẹ kere ya gbe spanner yọ. I go knock am, make guy ba. Mo mẹ gain. Koche, iwinna na kha wẹ nẹ. Isi iwinna na kha wẹ nẹ. Suspension khian wa ye. Ọni ya die owa ya. Epa. Bọbọ egbe o, suspend mẹ. Ẹmwẹ na kpaegbe mẹ. Na ya go da kpo. Na you go comot for me. Wa zẹ yọ. Ẹhẹn, vbene I ta ban, a wa kie ẹre. Ẹzi ẹre na na, a wa kie, a wa rhie ẹre. Ọ na wa fọ mwẹ egbe. You see this gasket so? Gasket. The brake pad now affected the dashboard. Isha. The brake pad dey touch the dashboard. The gasket dey touch the engine light. Isha, Koche, te ọ nọ ma emwa iwinna, wẹ nọ a biẹ pa. Ọna iwinna, kpakpagbe ni ma yan. Better. Kpakpagbe. Pare. You get gasket now. You see the gasket so? That's spoil. The gasket now. U do gbẹn battery now. No dey feel me. Wa gbe gasket mẹ battery. Lẹre, wa ru, a ke ọbi na. Emwi rhọkpa i ru mwẹ na, no reason here, biko. Epa get up. Epa gbagbe. Gbagbe mẹ. Gbagbe. Wẹ mi 19, ọga wẹ ne u rhie 19 rre ban. Uwẹ wa wu ke ne. Ma se bọsi mẹ ẹ. Wọ́n pín wọn bọ́ọ̀gì náà. Ya dọgbu ẹ. Wọ́n ma pín. Ṣé ẹ rí àná? Imoto mi wa fit wa rre. Ẹ sa lọ. Eh? Bros, dọmọ. Eh, wọ ye wa ko yọ? Dọmọ, sir. Wa kọ. Epa, dọmọ. Obokhian. Vbọ sunu yi? Imoto mwẹ nọ, I fi ẹre ladian wiẹ na, ne u wiẹ de akpa wa rre, sẹ wa ye ghe wa stop, wa drive de baba na. Ah, ah. Hi, ọ stop. Eh. Wẹ sure ghe alternator ghe ọ charge sẹ? Eh, ọ charge. Ọ de okay na, ọ charge. Sure. Ah. Air flow ọghẹ na, ọ connect sẹ na nia. Ọ connect, ọ winna. De na vbe, uwa rẹn emwi imoto yi ne uwa na vbe nọ ta, wa vbe talọ nọ, talọ. Bros, la wo, ẹ underrate ima. Ovbi ọhan, ọ gbe gun avbe udo. Ẹ underrate ima. Iwinna ima na hin. Ẹ check ẹ nu. Wẹ la Iwinna mechanic. Eh. Wẹ check ẹ. Okay. Ọma, bros, la moto nu. Ẹ ta mi start. Wi moto. What? Oh, shaku shaku for the, shaku shaku for the, shaku shaku. Hey, watch out, oh. Bros, women's mechanic o. Eh. Erriọ nọ. Iwinna na wa ya, wa je we school, wa vbe dọlọ imoto ya. Erriọ nọ, iwinna ima nọ. Eh, ma ke school rre, ma ya wẹ mechanic, ima wẹ mechanic. Eh, wonderful. Wa ko yọ. Eh, o. Then you go and read the book. Eh, where the brother na our work na. Ẹ worry. Women's mechanic, ẹ ma ẹ worry. Just like that. Eh, yes na. Yeah, bros, eh. In case wa khian kpa wa evba khuẹ, ewa, rọba ghẹ ni vbe. Eh. Ọre airflow ni, u change ẹ, rhunmwuda ẹghi ma sẹ. Yeah. Ọ ye emwi ne ọ bun ni. Ọ ye logologo, one kind. Okay, okay. Ọmwa, take care. All right, all right, okay. Take care, oh. All right, eh. Anything you play, oh. You play, yeah, women. Owi a vbe rọ vbe rhie khuẹ. Ẹ wọ gua tọ na. Arọ vba. Dọmọ sa. Yo. Dọmọ. I da wẹ ji nọ na. Eh. Na start ẹnẹ o. Okay, okay. Wa de okay. Ọ work. Ah, wa, ọ ye ria mẹ fua. Ọna mẹ a tẹ mu wẹ. Ọ da wẹ na, ọ wẹ, na do tama na. Ovbi mwẹ vbo? Egbe wa na ma ya. Egbe rran wa. Egbe rran wa ya. Rran mwẹ. Dọmọ. Egbe rran wa, egbe rran wa. Agba ọghe mẹ. Ime ya nọ bun. Ah, baba. Amọ yi sẹ, ima e ka wi ye, iye gie. Ẹ o, baba, egbe rran ma. Yo. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Kojọ, kojọ, kojọ. Adamu. Ee. Dọmọ, bọ wa. Dọmọ, dọmọ, bọ wa. Ẹmi ẹdẹ. Bros. Wa kojọ. Dọmọ, bros, bọ wa. Bọ wa. Kojọ. Dọmọ. Wa de na. Wa ya, wa wa giẹgiẹ, wa rhie evbare ni. Ẹdẹ uwa ma rhie evbare, wa giẹgiẹ viẹ, wa wu isi ne uwa jọ, wa do rhie evbare. E boss na, wa do ja kẹ ẹre. Wa. Ẹ ma wa vbe ghẹ. Wẹ ya, kẹkẹ fana, wẹ, ẹ ma wẹ a ya. Okay, ẹ ma na winna. Ẹ ma ta. Ẹ ma na winna. Ẹ jẹ si wẹ ni, ẹ jẹ ni kiẹ wa wẹ. Iran help mẹ vbe ẹdẹdẹ ni te a die owa ruẹ ni, na wẹ imọto mwẹ rhie odẹ. Iran ke school iran, iran gu mwẹ start imọto. Iran ivara. Mo de kẹ iran o egbe. Ẹ ma ta. Then mẹ wẹ ne a do ja ke owa imọto ni ba. Mẹ ke unu sunu iran ke bi ẹre ke na yo epa vbe nọ rhie aro. Epa wọ vbe tama mwẹ, ne iran ru yi ma wẹ dọ ye egbe wọ. Ẹ ne nọ yan na ye do mọ na. Ẹ yi ne nọ na. Baby. Ọmọ a deghẹ ma wẹ, sokpan ọse wẹ rre emwa. Ẹhẹn. Can you benefit me to one side? Dọse mwẹ ghi rre emwa, ọnii nọ wẹ nuẹn guan. Ma eva rre emwa guan. Iran ma wẹ. Wẹ wẹ, 25 years ugbẹn. Madrid ma gie egbe ye ọghọ mwẹ, iran wẹ ne iran dee. So, vbene uwẹ yi, a ghi wẹ ebo ne ebo khin. Vbene I mu uwẹ ye egbe, a rrie odọ nii. Pẹpẹ, ẹyin wa rẹn mwẹ. You no laugh. Ọmọ nọ jẹ ebo. Ọ mu wẹ. Ọ mu wẹ. U ma size mwẹ. Eh? I fear you o. Yeah. Mẹ ma size mwẹ. Na you I talk to, you dey craze. Ẹ mwẹ wẹ. Ẹ wẹ gugu. Eke ọ de ne ovbi ẹwe mu yi. Ẹ mwẹ wẹ. See finish na hin na. I miẹn egbe fo, ẹ na hin. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ see wẹ finish. Ẹ o, u si ọse mwẹ finish. Jealousy ogbo ẹ. Ebo, ma i so do, u do marry wẹ. Ọ ma i ta na. Ẹ i marry wẹ nẹ. U do a biẹ mẹ. U do a biẹ mẹ. Hospital wẹ ni do a service ẹ. Wọn do rọ rẹ. Ghẹ ne I tama ugbẹn, ima eva i rre emwa na, ima eva, ẹ u see finish. You understand? Ẹ u miẹn fo. Ẹ o, emwi vbene imẹ ye, vbene ima ye, ọ gu wẹ a dee, u do a guan wẹ, u gu wẹ bu e sister. Ọ mu wẹ. Hey. Ọ ma do rọ rẹ, you wan spoil am. Nọ na rọ rẹ. Ọ ma do rọ rẹ, you wan spoil am. Ebi nọ ma na mu guan sa. Ọ guan mẹ nẹ. Ẹ rọ wọn riọn kọ. Ọ wẹ irẹn ọnii rhie vbe rhie vbe ebo ne a rhie wẹ vbe otọ. Ọ mẹ vbe na. Rhie pọs de. Okoya. Ghẹ ne I nọ wẹ ọta kpa. Uwẹ na jẹki, wẹ size bata ne uwẹ a dẹ. Gu mwẹ nọ ẹ. Oversize uwẹ a dẹ a? Eh? Ẹ size mwẹ kpa na. Oversize u khian dẹ. Lala jẹ mwẹ rre. Uwẹ do rọ riọn. You no know your mate. Wa the boy ni ya sanu bi. Lalo ata wo do. Iye wa di me. Move! Ukpọn na re. Move ahead. Wa vbe jẹki uwẹ size wẹ vbe bata ne uwa dẹ. Kpare! Wọ ye 25 years. Kpare! Ọ ka wẹ na rhie ọghọ nuẹn, isan wẹ si mẹ ọ. Ladian mwẹ rre. Wọ ye. Abẹkẹ. Agede wẹ la vbe na kpa, ẹ mu nẹ. Ami. Kamada. Akoyo. Kamada, bohian. Akọ. Dọmọ. Uwa te kpa na. Kamada, bohian. Uwa o, ma sugua. Ọkpa nẹ sin, ọkpẹ ni ma ye close. Yan so wa nẹ sin. Ọre wa nẹ. Unu amẹ. Abẹ mẹ. Awẹ, emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Wa te a de vbe akhuẹ ni. Akhuẹ. Ẹ ma ta. Ọ ma, wala, ẹ tu wa rrie owa, ne I wa mu uwa sẹ odẹ na. Ẹ o. ọ wu ma ma rre egbe emwa na. Ao. Ẹ o, brother, ẹ o, brother. I wa tọ na ẹ na, iyobọ ne uwa ru mẹ, wẹ dẹrẹ wa miẹn mẹ vbe na. Brother, mẹ, wo wẹ ke ne uwẹ rhie rre, so no need na, wi ma ma rre egbe, abi. Wa la rre, ẹse ne uwa ru mẹ, mẹ ti miẹn miẹn, wa la rre, wa la. Wa la. Sase. Ma. Sase, ma tama wẹ, iwinna ne uwẹ na, wẹ lo ogun kpẹ kpakpa. Ana ghi. Oye, ma lele ọvbokhan okpia o, ma lele o. Iye customer nọ vbe store, ọ do a dọlọ imoto ye vbe workshop ima. Ọ rre do miẹn ọga ima, ọga ima ra round, a ma mu egbe ne ima ya rrie owa, ọ na wẹ ne irẹn wa drop ima vbe owa. Ẹ i gba khian mwẹ o. Iye, ẹmwata nọ. Vbene ọ wa tae na, erriọ wa nọ zẹ. Erriọ ya sunu o, I lele okpia o. Wa tie wẹ? Eni vbe Osamudia mẹ. Osamudia mẹ. Eo, la ye mwẹ ye rre, ovbi mwẹ. Osamudia mẹ wa vbe tie. La ye mwẹ ye rre, ovbi mwẹ rre, Osamudia mẹ. Kọye. Eni mwẹ Osamudia mẹ, Awekhọ, eni ra mwẹ Awekhọ. Eni ra mwẹ Awekhọ. Osamudia mẹ Awekhọ. Kọye. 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 Kọ. Do vbe ya wo no khin? Ovbi Iguọrẹ a khin. Iye mwẹ Iguọrẹ a khin, evba ni ma kevbe rre. Ẹvbo ima wa vbe ni hin Iguọrẹ a khin. Erha vbo? Erha mwẹ vbene iran khama mwẹ wẹ, ẹghẹ ne I na rre, ẹghẹ na rre 10 years. Iran wẹ erha mwẹ khian wẹ birthday 10 years mẹ. Ọ na mu mwẹ ladian, ọ na drive mwẹ ladian, wẹ ọ na miẹn accident. Ah, emwa ne iran khama mwẹ sẹ ma. Erriọ wẹ ya sunu da tẹn mwẹ. Iye. Sase. Ma. Ovbi iyuẹ ni gualọ na khin o. Eh, brother mwẹ. Abigail, mẹ tie wẹ. Ena wẹ, ma vbe wẹ ikun ye ẹre sukuru na rẹ, ne u yo ladian ne iwinna ma lele ẹre. Agui akhuẹn, ọ vbe ya ni. I vbe do ghẹ na wẹ ọtẹn mwẹ okhuo, I khian sẹ vbe obọ a ye junction. Ye kọ ni. Ena wẹ, wẹ ebe ne u yo ladian na rẹ, a dobọ miẹn wa ma miẹn iwinna, ẹ mwẹ wẹ. U gualọ iwinna vbene a gualọ, vbene a tota na tu ye vbe gualọ. Mẹ a te zẹ ovbi owẹ, ẹghẹ ne a ya wẹ iwinna rhọkpa lọ mwa, mẹ Osanobua ma he khian ma. Vbe ya gualọ iwinna ne u wẹ, wa wẹ iwinna ba nian, u vbe khian ukpọmwa vbe akhuẹ rhunmwuda ne ọ ye owẹ ebe vbe iwan, ọ vbe ma vbe agbọn na, ne ọ vbe wẹ iwinna, ọ vbe ma. Ne agbọn ma da mwa dọghẹ, ẹ vbe hia ye. Iyeke ọnii, zẹ ovbi owẹ ne u ya gualọ iwinna. Brother, wa wẹ sẹsẹ, wẹ sẹ kakabọ, emwi ya ne u mẹ ma wẹ kua. Wọ vbe zẹ wẹ iye owẹ ebe, I na vbe do ladian. Ẹhẹn. Eke ne uwa vbe dia na vbe guan, I vbe mẹ te iran guan vba. Eke ne iran na vbe gbẹn, I vbe mẹ te iran gbẹn, I vbe mẹ te iran tie. Ẹhẹn, wẹ sẹ kakabọ. Ọ ghi winna na wẹ ne u ha eban, ya ya wẹ winna. Rhunmwuda, a i miẹn rre iwinna obọ. Eye. A i miẹn rre iwinna obọ. I vbe miẹn private school ọkpa ne I khian na vbe a winna. I gha izobọ vbe school ne I na teach. So, I vbe a rrie eke ne I khian na wẹ winna. Erriọ I khian gha wẹ. Ẹ i nọ wẹ, nene iwinna private na ghẹ school ne a na teach na, iran vbe a rrie igho nuẹn. Osa wẹ ẹse o, wẹ kua si ọni koko ya ha mwẹ Osa, a ha sasa fo. Obọ ne ọ yan vbe igho sẹ gba, a gha ghe gha ghe ghe ovbi mẹ hia gha viọ. Uhun, ọghọ ni vbọ, a gha gualọ eke na gba agreement nuẹn, ọna ne u ru wẹ. A i vbe khama iran wẹ odẹ gha van, ọ hẹ a iwinna. Abigail, u wa miẹn iwinna teacher na ke otu a dee, ma wẹ gha gui. A khama iran wẹ gha van, a ya rre wa izobọ ne ọ họn ke a rre iwinna. Ma bẹghe gha gbọn, ọ wa ye kherhe. Agbọn na ye kherhe. Ọ wa ye kherhe vbe yin mọ ki. Ma ni bu wa wẹ ke emwa na wa rrie Eko, vbe ọ rre egbe. Ke emwa rrie Eko, ọ ye rre ibata kpa. Ọ ye emwa gbọn na wa gha. U bẹghe na. Mẹ ma vbe ba vbe rẹn dẹ nian wẹ, zẹ vbe orhu imẹ wẹ khin, wẹ iye uwẹ na khin. Ha? Ma vbe ba vbe rẹn. Wẹ, a ye vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ erriọ do ya ede. Wẹ wo, ohan ọmọ ghi khin kẹ na kpa. Ọ ghẹ ke nọ ẹ. Koyọ, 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 koyọ. I vbe bẹghe emwi ne I ye vbe ya gu mwẹ guan. Yes. Emwi ọkpa ni mẹ ru yan, a te vbe rinmwian uwẹ, inu la wowo. I ho ni rhie iye mwẹ kẹkẹ ọtẹn mwẹ nọ, ni viọ iran rrie eke ne ọ do ghe. Oo, ọ ma sẹ evba. Odẹ vbe nọ, ọ ma sẹ evba. Ma vbe ghe ọtuẹn ne okhuo na na nọ. Iran eva ni ibiẹki. Ene senior boy ne ọ gbe ikpe nene vbe emwa na mẹ tie. Iran eva na tie iran wẹ. You understand? Levba vbe sẹ evba, I na do gele rẹn wẹ emwi na gele kọ mwẹ ekhọe rre. Emwi na na wẹ I khian wẹ. Baba na, baba na, a guẹ nẹ. You understand? The way ne iran eva na ya catch up, a ka si iran ẹre, ne iran wa ru egue fo. You understand? Vbene ọ ghe madam ne ọ rrọọ ye na nian, iran wẹ ne u te rhie ọkpa rrie nene Eko. You understand? Sokpan, ọtuẹn ne okhuo ọkpa mẹ te vbe aro owa. Ẹ wa ru ya zẹ vbene iran wọ ẹfo, ne iran wọ ẹfo nẹ. Ye, rhunmwuda ne uwẹ na tọ na, ọ ghe imẹ ya fo ọvbo na ma. There is a big company in that Lagos. Eko ni, they were sick. Wey iran need iran as a female mechanic. And they want to be proud of them. Yes, now. Mẹ mẹ tie ọni gbe aro ma iran o, ne uwẹ na do rre na, ọ ye na miẹn isan, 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 uwe. Emẹ wa ta wẹ, ya te wa ya surprise iran. Sokpan vbene ọ vbe de na nia, eke ne emwi na kẹkan na wẹ, ẹ nọ, ẹ nọ, so wa zin egbe ne ọ wa gu ẹfo nẹ, ọ wa ru ẹfo. Na mẹ wa gu. Ẹ o, orhunmwu mẹ wẹ khin nian, yẹ, orhuan ma ghi khin. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, ẹ kha wẹ orhuan ma ghi khin, u ya gie vbe udu, ẹ ye wẹ ọghe orhuan yọ, ẹ da wẹ vbene uwa ka wa, wa ya ru. Ẹ o, gba. Iyinyin vberriọ. Erriọ nọ. Sasẹ nẹ. Iye. Emwi ne a miẹn agbọn a zerre. Ima rrie ore mẹ, erha, ovbi iyuẹ ne ọ sinmwi uwẹ vbe Osamudia nẹ, ikpigbe ọ vba ye. Start from ima rrie ore again because that motor. Okay, sir. Action. Te ima rrie ore. I say, e workshop ima rre, wa gu ẹdẹ imoto yi like that kind 2 weeks ago. Ẹghẹ na explain, u ma rẹn igbo okho yo. Ẹghẹ ne I ya miẹn wẹ họn alẹ. I ma rherhe miẹn. Ẹghẹ ne I vbe ya miẹn wẹ họn lele, ugbo na vbe do zu uhunmwu dan. Wẹ na zun da. Iye, iye ọni sẹ. Osamudia mẹ ọ gha rre agbọn, ọ gualọ ruẹ rre. Rhunmwuda ovẹn a gualọ idagbo. Irẹn ghe ọ ma wu. Iye. Irẹn ghe ọ ma wu, Osamudia mwẹ ghe mwẹ. Ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọkpa, ọ gualọ mwẹ rre. Ọ gualọ ruẹ rre, iye ẹ i viẹ. Umwẹmwẹ, iye ẹ i viẹ. Rẹn khuẹrhe, I rre emwa na nuẹn, wa i mwẹ mwẹ ba. Okay, call it. Alright, action. Ẹse o. Ẹse. Vbe a ye? Ka ye vbe a ye? Sasẹ. Iye. So, wẹ ghi mu okeke ne ọ wẹ, I ma ka khama wẹ clutch plate ọ affect the dashboard mọ. I no tell you say na the clutch plate dey affect the dashboard. Emwi okeke mẹ a ru, because they be girl. Avbe unu master ya kpe spanner ye ọmwa na. Sir, Rock, pick it up. Action, pick up. Koche. Koche, wẹ ku ya ke ba re. Koche. Wa ke ne ki no to. E no ka ke no me ya e. Where is your boy? Who e fa no me me? See pa, see pa level. Pa level dey laugh. Eno ne mama gbera, eno zi ni. For thank you, Nana. If I no dey look am again. Wa bẹ imọto agbọn, u tie mwẹ. Benz go come, u tie mwẹ. Ere ji rre, u tie mwẹ. Odi ne iran ma zẹ vbe oso. For different. Action. Avbe ere ji rre, u tie mwẹ. Odi ne ya winna, ọ ya ma zẹ vbe oso. Ọ rre uwu ya winna vbọ. Di oni a wa odi ekpeti odi ya te ya mu. Ya te ya mu ekpeti. Iwẹ ẹghẹ ekpeti mu. Action. Iye, ide bọbọ na ya miẹn ọsẹ. Wa tama ẹ. Cut it. Big bro! Abigail! Abigail! Brother! Abigail! Brother. U vbe rrie owa, vbene u ka vbe rrie owa? Oh, you round up in the school, brother. Yes. Yes. Oh, Abigail. Sir. You round up in the fair. You round up in the, brother. Certificate ruẹ wa. Ọrugbe ma na, iwinna hiẹn isuẹn na. Nọ wẹ igho ni zẹ ya kpa uwu. Ni zẹ ye vbe sukuru wẹ, wẹ I ma mu fua. Oh, wa i mu fua ẹ. Pick up. Imẹ wẹ na do gu emwa guan. Emwa wẹ ne uwa vbe gbalọ, uwa vbe mu egbe kan vbene ọ rhie iku. Aro. Call it. Action. Ya wa vbe tie brother mwẹ. Mwẹ ne erha. Kọye. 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 Kọ. Devil, look at it. Ovbi Iguọrẹ akhin. Erha vbo? Erha mwẹ, vbene iran ya khama mwẹ o, iran wẹ ẹghẹ ne I khian na wẹ birthday. No vex o, ma correct here.